Hello, everyone. Morning, nonse. It is a joy to be able to share the message of the gospel with people in Malawi. Ndi chimwemwe changa atu kuti kukhala ndi mpata atu ogawana atu nanu uthenga wabwino anthu inu aku Malawi. I would like to read a verse with you today from God's word, the Bible. Inetu ndikufuna atu ndiwerengetu vesi itu muchokera ndinu kuchokera mawu a Mulungu Bible. The verse is found in Romans chapter 5, verse 8. Ndetu vesi limene lidi kuchokera atu mu buku la Aroma chapter 5 ndime yake 8. But God commendeth his love toward us, in that while we were yet sinners, Christ died for us. Ndipo tu akunena kuti koma Mulungu atsimikiza kwa ife chikondi chache cha mwini yekha mmenemo kuti pokhala ife chikhalire ochimwa Khristu adatifera ife. I want to bring to you today a message of love in a loveless world. Ndetu ndikufuna ndikubweretsereni kwa inutu mu tsiku la lero uthenga wa chikondi ndipo uthenga wa chikondi ku dziko lapansi. Before doing so, I would like to ask you some questions. Komatu ine ndisanapange zimenezo ndikufuna ndikufunseni inu mafunso. Are you feeling unwanted today? Kodi inu muli ndikumva kuona kwakuti palibe amene angandifune ine mu tsiku la lero? Are you feeling abandoned and alone today? Kodi inu mukutha kumva kusiyidwa komanso nokha mu tsiku la lero? Are you feeling unloved today? Kapena inu mukumva kuti simukukondedwa mu tsiku la lero? Firstly, in the verse that Harold read, I want you to think about God's love. Choyambirira mu vesi limene tutawerenga ndikufuna inu muganizire zokhudzana ndi chikondi cha Mulungu. We have read of God in heaven who loves you. Tawerengatu za Mulungu wakumwamba amene amakukondani inu. Who cares about you. Amene amasamalira za inu. And who wants to save you from going down to hell. Ndipo amene akufuna kukupulumutsani inu kuti musakagwere ku Gehena. If someone tells us that they love us, it is only just words if they do not show their love. Ngati wina wake atiuza ife kuti amatikonda ife akhoza kungokhala mawu okha ngati munthu amene sanaonetse chikondi chake. The Bible does not only tell us that God loves us. Bible otu silimangotiuza ife ndi mawu okha kuti Mulungu amatikonda ife. But it tells us how he demonstrated his love for us. Koma libatiuzanso mmene iye anaonetsera chikondi chake kwa ife. In John chapter 3 verse 16, we read amazing words about how much God loves you and me. Pa Yohana chapter 3 ndime yake 16 timawerenga mawu odabwitsa kwambiri mmene Mulungu anakukonderani inu komanso mmene Mulungu anakondera ine. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him should not perish, but have everlasting life. Pakuti Mulungu anakonda dziko lapansi kotero kuti anapatsa mwana wake obadwa yekha kuti yense wokhulupirira iye asatayike koma akhale nawo moyo wosatha. In Romans 5 verse 8, we also read about our sin. Ndiye pa Roma chapter 5 ndime yake 8 tawerenganso za uchimo wathu. But God commendeth his love toward us in that while we were yet sinners. Ndipo Mulungu anaonetseratu chikondi chake mwa ifetu ngakhale tinali ochimwabe. Sin is a falling short of God's holy perfect standard. Nde uchimo ndikupereweratu pa mulingo wa Mulungu. Sin is a breaking of God's laws. Uchimo ndi kuphwanya malamulo a Mulungu. And the Bible says that we all are guilty. Ndipo Bible limafotokoza kuti ife tonse ndife amene ndi ochimwa. Our sins will keep us out of heaven, and our sins will take us down to hell. Machimo athu adzatipangitsa kuti ife tisapite kumwamba, ndipo uchimo wathu udzatichititsa kuti ife tikagwere mu Gehena. God is holy, we are sinful. Mulungu ndi woyera, koma ife ndife ochimwa. Do you want your sins forgiven? Kodi inu mukufuna kuti machimo anu akhululukidwe? The verse that we read, Romans 5 verse 8, not only tells us about God's love and our sin. Vesi limene tutawerenga pa Roma chapter 5 ndime yake 8 sili kungokutiuza za chikondi cha Mulungu komanso uchimo wathu okha. But also tells us about Christ's death.
komanso zikutiwuzatu za imfa ya Khristu. Why did Jesus die upon the cross? Ndi chifukwa chani Yesu anafa pa mtanda? The Lord Jesus Christ and his death upon the cross is God's answer to the problem of our sin. Ambuye Yesu Khristu tu imfa yake tu pa mtanda pajatu ndi yankho tu limene tu Mulungu analipereka tu pa vuto la uchimo limene ife tili nalo. But God commendeth his love toward us in that while we were yet sinners, Christ died for us. Koma Mulungu atsimikiza kwa ife chikondi chache cha mwini yekha mmenemo, kuti pokhala ife chikhalire ochimwa Khristu adatifera ife. Jesus Christ took the punishment for our sins that we deserved. Yesu Khristu tu anatengatu chilango cha uchimo chimene ife timayenera kukalipira. He took the punishment upon the cross at Calvary. Anatengatu chilango chimene chitu pa mtanda wa Calvary. He became our substitute. Iye tu pamenepo anakhala mlowa mmalo wathu. He took our place. Anatengatu malo athu. Christ died for our sins. Khristu anafa chifukwa cha machimo athu. He was buried, and on the third day God raised him from the dead. Iye tu anayikidwa m'manda ndi kukwiriridwa ndipo pa tsiku lachitatu Mulungu anamuukitsa iye kwa akufa. He is a living Savior able to save you now. Ndiye iye tu ndi mpulumutsi wa moyo amene ali nako kuthekera kokupulumutsani inu mu tsiku la lero. God, through his Son's death at Calvary and resurrection, Mulungu tu kudzeratu mu imfa ya mwana wake pa Calvary komanso kuuka kwake, is offering you peace, happiness, and forgiveness. akupatsani tu inu tu mtendere komanso chisangalalo komanso chikhululukiro. He wants you to turn away from all the sin in your life. Iye akufuna inu tu mutembenuke tu kuchokatu ku uchimo wanu wonse m'moyo mwanu. And trust his Son as your Lord and Savior. Ndi kukhulupiriratu mwana wake ngati mbuye komanso mpulumutsi wanu. Will you trust him now? Kodi inu mupanga chisankho chimene chichakumukhulupirira iye pompano? It's your choice. Ndiye chimene choti ndi chisankho chimene tu chili pa moyo wanu kuti muchipange. It's your choice. Ndi chisankho chanu ndithu. Many thanks for listening, and God bless you. Zikomo kwambiri chifukwa cha kumvetsera ndipo Ambuye akudalitseni.